Iawn te, fideo 3 y Mynydd Grug. Dyma map meddwl am popeth dylech chi trio ddysgu am yr arholiad. Y Mynydd Grug. Falle bod e'n symbol dychymyg y plentyn, dychymyg begw am ysgrifennu storiau. Cymeriadau. Mae gen i begw. Mae hi'n hoffi straeon. Mae cath gyda hi o'r enw Sgiatan, sy'n cael ei boddi. 8 oed, ond yn y llyfr mae hi'n 4 i 9, ond yn y ffilm mae hi'n 8 oed. Mae hi'n gweddio, surprise, mae hi'n gweddio. Teulu begw. Mam, Elin Griffith. Tad, William. Ond yn y llyfr, od iawn, a tudalen 13, enw'r tad yw William, ond ar tudalen 77, mewn stori arall, John yw enw dad. William yw enw tad begw yn y ffilm. Hefyd, mae gyda ni Robin, brawd, Rhys a y babi. Eto mae bach o dryswch fan hyn o ran y llyfr, a straeon a'r ffilm. Mae yna newidiadau, dylech chi fod yn ymwybodol o rein pan rydych chi'n trafod. Modryb Sara hefyd yn perthyn. Felly wedyn, mae gyda ni 2 ferch arall sy'n ifanc. Mae gyda ni Mair. Mair yn byw dros y cwm, dros y nant i begw. Mae Mair yn ferch i Mr Hughes, y pregethwr, person parchus iawn, a Mrs Hughes, sy'n bendant yn parchus. Yn y ffilm, mae Mrs Hughes yn cael affair gyda siopwr, a mae Mr Hughes yn colli ei ben tipyn bach. Mae hwn yn wahanol i'r straeon. Cymeriad arall pwysig yw Winnie Hadog. Mae hi'n ffrind i begw, mae hi'n hun y begw, a mae teulu begw a Elin, ei mam, yn helpu Winnie Hadog. Twm, Winnie Hadog, yn gweithio yn y chwarel. Sionyn yw hanner frawd, Winnie. Lisa Jane yw llysfam hi. Mae Winnie fel arfer yn edrych ar ôl y babis. Ond mae begw ac Elin yn helpu hi cael job yn y dre. Reit, pwy arall? Y gymdeithas, mae cymeriadau eraill. Mae gyda ni Tom Hughes y ffordd, Will y fedw, Biliw a Shani, Dafydd Siôn a Nanw Siôn. Ac eto, yn y llyfr, dyn nhw ddim yn briod, ond yn y ffilm, yr awgrym yw a bod nhw yn briod. Felly, beth arall dylech chi gwybod? Plot ac adeiladwaith. Plot and structure. Y cyfnod yw Rhyfel Bo. Just cyn y Rhyfel Mawr, tua 1900. Dyma cyfnod plant yn chwarae gemau, doli pren, teganau syml iawn. A gwaith oedd y chwarel. Y chwareli, y llech, slate quarries, ac roedden nhw yn ei anterth. Y bwyd yn bwysig yn y ffilm. Mae'n sôn am tatws, lobsgaws, sy'n bach o swp, bach o cawl, math o beth. Cacennau, tarten a jeli. Ac hefyd, wrth gwrs, mae'n sôn am salwch. Roedd pobl ddim yn iach, oherwydd gwaith, oherwydd bwyd, oherwydd diffyg moddion a tlodi. Sôn am tlodi, mae tlodi yn un o'r themau. Hefyd, wrth gwrs, mae gen i gyfdaro, conflict, siom a thristwch, perthynas, marwolaeth, traddodiadau Cymreig, capel, steddfod, canu. Mae marwolaeth fel drych. Y fiwch, a gath, Mr Hughes, dyma rai
pobl a pethau sy'n marw yn ystod y ffilm. Wedyn, o ran cymeriadau, fan hyn, plot, gwybod beth yw'r stori, themau, hefyd dylech chi siarad am y technegau. Llunyddiaeth yw astudio ffilm, felly dylech chi astudio pethau fel hyn. Sain, cerddoriaeth, mae'n cynyddu, mae'n tawelu, troslais weithiau, voice over. Dialog, mae'n gogleddol, ond dylech chi ddeall rhan fwyaf ohono fe. Llun, lleoli, llonydd. Camera, ydy enesau neu pellhau. Seithiad, shot, seithiad agos, close-up. Seithiad pell, long shot. Seithiad eang, wide angle. Seithiad nôl ymlaen. Toddi'r sgrin, melting. Mae term arall am hwnna, ond yn Saesneg, ond nid melting, ond toddi'r sgrin, pan mae'r sgrin yn toddi. Goleuo, tywyllu, yn sepia. Mae'n rhaid yn cael ei defnyddio yn ystod y ffilm. Camera'n oedi, ôl fflachio, a gwisgoedd a colir. Dyma'r map meddwl. A peth olaf ar y map meddwl yw rai o'r cwestiynau arholiad posib. Rai cafodd ei wneud 2010, 11, 12, 13. I roi syniad i chi. Fel alfa, pethau mae'n rhaid chi wneud yw sôn am y cymeriadau, technegau, digwyddiadau. Mae'n rhaid i chi dyfynnu. Mae'n rhaid i chi gwybod y ffilm yn dda ac yn dyfynnu ac yn cymharu ar llyfr hain uwch. Rhaid ateb y cwestiwn yn annibynnol mewn grŵp anodiadau. So, chi'n cael eich marcio yn unigol, ond hefyd fel grŵp. Mae'n bwysig sut chi'n neud fel grŵp, ond chi'n cael eich marcio yn unigol. Mae hwn yn anodd. Mae hwn yn anodd. I ateb fel unigolyn, ond weithio mewn grŵp. So, mae'n bwysig bod chi'n dweud beth rydych chi'n dweud, ond bod pawb yn cael dweud ei dweud. Iawn.